vehicular accident, batian ko tong natabo sa Saraga sa nga naglikad nga adlaw kundi pila ka vehicles tong involved sa vehicular accident dito. Ang atong panugyan sa mga driver, pangabait ng mga drivers sa mga vehicles, kung balikan ta mga causes ng vehicular accident, no? Ang isa sa mga causes ng vehicular accident ang ng driver's error. Usually kakatabo na kung ang driver daw alang-alang ang pagtansyaya, alang-alang ang pagkalkuloya nga posible amo man to natabo sa Saraga. Pag overtake ya, abiya kaya ya i-overtake. Tapos wala igali makaya, so mo to nagbinunggo anay, no? Wala akong na-preempt ang investigation, wala pa ko kabalo kung anong matuod yun nga kosa to, pero sa akong paglantaw nga amo to nag-overtake siya kung hindi kaya nga overtakean. Usually kakatabo na bird, no? Kung ang driver inang may ano bala, inang nagainit ulo ya. Yes. O nagainit ulo ya. Kag kung kaysa malimtan niyang safety. Sacrifice ang safety. Pilito niya lang kay na-blurred ang kalkulo ya dira. Kaya mo na nagbinunggoanay sila. So, ang leksyon dira, dapat kung gainit ang ulo, dapat hindi gid mag-drive. So, isa man ka-cause ang vehicular accident inang under influence of liquor. Yes. No? Kung nakainom, dapat hindi man mag-drive. Isa pagiging ka-cause ang vehicular accident inang defective mechanical defect. Ginapangabay natin mga drivers naton nga naga-drive sa mga kapinpin ng old model nga mga salakyan. Dapat regularly i-check nyo gid ang salakyan ninyo, no? Kahit old model nga salakyan, agod nga kung regularly ma-check nyo na, kung masubject nyo na sa regularly sa preventive maintenance, dapat himuon nyo gid agod ang chance nga ma-aksidente slim, no? Basta regularly na-check nyo ina mga salakyan. Na pag mga utod nato nga gadruga, kung nakadruga ka mo, dapat hindi ka mo man mag-drive sa salakyan. High, ang pagtumok nyo na sa gasolinador, abi nyo tumok nyo lang sa gamay, tumok nyo dalom nagli tumok nyo, amo man na kung nakainom. So amo na mga causes ng vehicular accident. Kinanglan kag dapat maghalong gid. Gitalimtan kung isang driver, dapat safety first, ni mahinay lang, ni mahinay-hinay, importante safety, no? So dapat ang mga drivers naton maghalong gid agud malikawan ang vehicular accident. Dumdumon gid perme. Kung makasagaid o masagaidan, kung makabunggo o kung makabunggoan, problema gid na. So tingay butang ta ko galingon sa problema. No, instead nga problemahon ta na butang ta sa ibang aktibidades kundi i-improve naton ang aton nga living conditions. Agud ma-avoid din na dapat parang dumong gid importante gid safety.